E prioridat di e luna di aprel intitulá Pilato, Mito, Malbado, Débil òf Santu? a yega. Bo mester buska di bo awe mes. Dikon? Debí ku e revista aki ta kargá un bia mas ku informashonnan balioso manera semper bo a bin ta kustumbrá. Bo ke sa algun di e tópikonan ku tin den dje? Ok, den e revista aki lo tin tópikonan manera e nifikashon di e Pasku hudiu i tambe Pilato, mito, malbado, débil òf santu. I tambe esun di mas importante, riba krus Hesus a bisa sí. I tambe asina tin hopi otro tópikonan mas interesante den e revista aki. Tur esaki bo por spera den bo revista Prioridat di e luna di aprel. Buska di bo awe mes. Pa pregunta òf pedido app nos na 685 40 37. No lubida di skucha nos tur djadumingu live riba bo kanal di radio 92.7 FM, bo Radio Delta. Prioridat, prinsipionan di bida na alkanse di tur. Tun ora aki ku bo programa Prioridat. Abo ku ta puntra bo mes, Ki e programa aki ta enserá? Pasobra ta promé bia bo a tune in. Mi tin ku bisa bo oyente ku e programa aki ta un programa edukativo ku ta saka for di e temanan di e revista Prioridat ku kada luna di nobo tin temanan diferente. E trata tema di matrimonio, temanan di salú i e ta un revista religioso tambe ku ta yuda bo superá opstákulonan personal i e ta un revista plat, práktiko, fásil pa lesa, kolorido i nos ta distribuí mas ku 400.000 di e revista aki mensualmente na sinku diferente idioma, kual ta spañó, ingles, franses, Hulandes i tambe nos idioma natal Papiamentu. E ta distribuí pa Iglesia Adventista, pero manera semper nos ta bisa, maske ku e ta distribuí pa Iglesia Adventista, e no ta mará na religion pasobra Hesus no a muri pa religion, el a muri pa ser humano. I e revista ta trata netamente ku lokual ku lo hasi e diferensia serka bo sigur sigur. I parando ketu, nos ta den e luna di aprel. Mira ki oyentenan ya kaba. Bo mira, awe nos ta na e di dos siman di aprel, drentando e Semana Santa. Mm-hmm. Anto e revista Prioridad no ta keda atras pasobra den e luna di aprel bo wak e tema di e revista e ta bisa Pilato. Mito, malbado, débil òf santu? Hmm, bo ta kòrda historia di Pilato? Durante siman aki nos ta para ketu na dje. Sin embargo, awe nos ta ban para ketu, oyente, televidente, na nifikashon di e Pasku hudiu. Bo sa djaweps ku ta bin aki ku poder di Dios, hende ta para ketu na e sena, na e último sena di Hesus. Hopi ta para ketu na dje, pero e pregunta ta, Kiko ta e bèrdat relashoná ku e sena aki? Kiko ta e nifikashon di e Pasku hudiu? E ta algu ku ta vigente ainda? Dikon ketu bai e ta wòrdu konmemorá? Adishonal di esaki tambe bo ta haña e nifikashon tambe di e fiesta di Pesaj. Anto e pregunta ta, E Pesaj ta e Pasku hudiu mesun kos? Ki ta e diferensha? E Pesach ta e último sena, tin ta bisa sí, otro ta bisa nò, i tambe ta bin e pregunta, Den e Pasku di hudiu aki, Hesus el a kome for di e lamchi? Pasobra esei tabata e tradishon, i esaki nos ta ban trata pa bo awe, oyente. Pues, nos ke invitá bo pa bo yama un amigu, yama un amiga, i abo ku ta sintonisá nos live, si bo ta haña e tema aki interesante, no tene pa bo so. Share na un i tur. Nos ta ban un break kòrtiku asina i ora nos bin bèk nos ta kontinuá ku e tema Nifikashon di e Pasku Hudiu. Nos ta ei bèk un djis. E prioridat di e luna di aprel intitulá Pilato, Mito, Malbado, Débil òf Santu? a yega. Bo mester buska di bo awe mes. Dikon? Debí ku e revista aki ta kargá un bia mas ku informashonnan balioso manera semper bo a bin ta kustumbrá. Bo ke sa algun di e tópikonan ku tin den dje? Ok, den e revista aki lo tin tópikonan manera e nifikashon di e Pasku hudiu i tambe Pilato, mito, malbado, débil òf santu. I tambe esun di mas importante, riba krus Hesus a bisa sí. I tambe asina tin hopi otro tópikonan mas interesante den e revista aki. Tur esaki bo por spera den bo revista Prioridad di e luna di aprel. Buska di bo awe mes. Pa pregunta of pedido app nos na 685 40 37. No lubida di skucha nos tur djadumingu live riba bo kanal di radio 92.7 FM, bo Radio Delta. Prioridad, prinsipionan di bida na alkanse di tur. I oyentenan nos stay back huntu ku bo, bo a kòrda share, bo a kòrda like, nos tambe mesun kos aki ta share pa un i tur por sintonisá e tema asina interesante manera ya nos a menshoná bo, nifikashon di Pasku Hudiu. Kiko ta e nifikashon dje esaki i ki relashon e tin ku e fiesta di Pesach? Anto, diferente preguntanan mas ku tin. I promé ku mi na den e tema i introdusí nos invitado djawe tardi, mi ke manda mi saludo tambe pa Miregia Hans ku ta bisa nos felis atardi Rena, oyentenan di Prioridat i Pastor Kook. I nos ke manda un saludo tambe pa famia Kook, Geraldine Kook i Yuna. Danki pa permití pa nos invitado ta huntu ku nos awe tardi. Tambe mi ke manda mi saludo tambe pa Jenny, Raila, Up on, Mamita, famia Henriette aya na banda bou, la Merle Fleming. Felis atardi pa boso. Tambe Shurena, Shurmai, Shridenia Winster i Roxanne. Roxanne, mi no a lubida. Felis atardi pa bo tambe. I oyentenan, um, bo mester a saluda nan tei, pero nos ke drenta mesa den nos tempo, den nos tema mirando e tempo. I manera semper nos ta bisa sinti bo liber pa app nos na 685 4037. 685 4037 of bo por manda bo pregunta via di nos pagina di Facebook Prioridad of e plataforma ku bo ta sintonisando nos. Ok oyente, manera pa tende pasobra nos oyentenan a manda saludo kaba pa nos invitado djawe tardi, ke men bo sa ken ta ku nos awe tardi. Awe nos tin huntu ku nos oyente Pastor Sherman Kook. Pa esnan ku no sa, Pastor Sherman Kook ta e presidente di Iglesianan Adventista na Kòrsou, Aruba i Boneiru. I ta un privilegio pa tene huntu ku nos tratando e tema Nifikashon di Pasku Hudiu. Pastor Kook, felis atardi, danki pa ta ku nos. Bon tardi Reniska, bon tardi radio oyentenan, esnan ku ta sigui nos tambe riba e medionan social. Nos ta danki pa e oportunidat. Un felis atardi. Anto mi ta gradisí bo pa e oportunidat di por kombersá un ratu tokante e tema asina importante aki awe tardi. Yes, pastor. Bayendo mesora den nos tema, nifikashon di e Pasku Hudiu. Oyentenan, bosan por vòlg nos na página shete di e revista Prioridat. I e artíkulo aki a wòrdu skibí pa Adelina Alex, ku tambe ta un e ta studia teologia sistemátiko na Universidat di Andrews. Pastor, parando ketu na e tema Nifikashon di e Pasku Hudiu. Ora ku nos lesa den e revista, e ta bisa kinan, Si nos papia di poder, indiskutiblemente Dios tin e promé lugá. Anto e ta bisa tambe, I si Dios ta Todopoderoso, tur loke el a krea mester ta perfekto pasobra si e no por asegurá ekselensia den su kreashon, ke men e ta falta poder. Den práktika esei ke men ku lo no mester tin sufrimentu, doló òf morto. Esei ta den práktika ku loke bo ta komprondé. Pero e realidat ta ku sufrimentu i morto ta eksistí, loke ta pone algun hende pensa ku despues di Tur kos Dios lo ta masha poderoso. Awor pastor parando ketu riba esaki pasobra mi ta magina nos oyentenan loke sa mesora ki ta nifikashon di Pasku Diu. Pero mirando e intro di e revista e ta bon pa nos para ketu eigenlijk kua ta e vinkulo entre sufrimentu i poder pasobra eigenlijk e tin ke ber ku e Pasku Hudiu. Sigur, sigur, sigur. E, e henter e asuntu ei, tokante sufrimentu, ku un Dios di poder, um, segun ami ta un tema riba su mes. Ku lo tuma sigur un ora di e programa aki. Pero pa hasié simpel, um, e vínkulo, loke ta konektá sufrimentu i poder ta amor. Dus, um, si bo tin sufrimentu aki banda, poder aki banda, esun meimei ku ta pega nan huntu ta amor. Nan mi splik'é. Dios, bèrdat, de paso, Dios tin poder Absoluto, pues Dios tin poder den e sentido di autoridad. Dios ta riba tur cos, Dios no mester pidi hende permit pa haci nada, pasobra Dios ta riba tur cos. Pero tambe Dios tin e poder dinamico, e poder, e poder dinamico ta nifica cu e por papia cos ta pasa. Entonces el a crea tur cos pa medio di su palabra. Solamente e tin cu bisa e cos, cos ta sucede. Asina poder Dios. E ta, no tin nada cu e no por haci. Anto e pregunta ta, con por ta tin sufrimento? Loke a pasa ta ora cu Dios a crea hende, i tambe angelnan, Dios por a skohe por krea rabòt ku ta hasi loke ke ora ya ta bon. Pero pa por tin amor, pa amor por eksistí, Dios a krea agente liber ku por skohe pa hasi loke nan ke, pa skohe pa bai kontra su boluntat. Ta nifiká ku Dios tin poder, pero Dios a skohe pa ta vulnerabel pa amor por eksistí. Anto p'esei mi ta bisa e vínkulo entre sufrimentu i poder ta amor. Anto dikon mi ta bisa Dios e su mes vulnerabel? Pasobra ora ku hende skohe pa bai kontra di Dios su boluntat, ta peka, nan ta muri. Anto esei, dus Dios a krea un risiko, si mi por pone den e forma ei, hasiendo su mes vulnerabel pa por eksistí amor, pasobra Dios ta amor. Anto esei ta Dios. Mi ta haña hopi bunita e splikashon ku pastor ta duna pasobra nos a kabi sali for di e tema di Trinidat, kaminda nos a splika e outoridat di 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 Dios parti den tres forma ku ta e parti Spiritu Santu, Dios Yu, Dios Tata ku nan tres ta un. Anto den nan den tur e tres forma aki bo por a mira e amor di Dios. I parando ketu ayera tambe pastor nos tabata den un programa I un persona a hasi e pregunta aki, ta bisa, Si Dios ta asina amor, pero dikon tòg el a pèrmití ku e sufrimentu t'ei? Dikon tòg e no a destruí e maldat ku awe nos lo a evitá tur e sufrimentu aki? Sí, ok. Sí, ta otro un aspekto di e tema, no? Dikon e no a hasié? Juist pasobra si ora ku ora ku e angel su kurason a yena di orguyo, ku el a kuminsá un kampaña polítiko kontra Dios, dunando un promesa ku e lo por krea òf fasilitá un mundu, un bida mihor ku loke Dios ta ofresé, el a krea duda den mente di e otro agentenan moral, dus entre angelnan i sernan humano. Ora ku nan a krea duda, Dios kier a duna. tur e sernan espasio pa mira ku nan propio wowo ki banda ta bon, ki banda ta malu, pa nan skohe konsientemente. Si ta e rason pa kua Dios no a, pasobra si Dios lo a a likid'é, Dios por, Dios lo a elimin'é, anto e duda lo a keda. Pero Dios ta laga hende nan mes mira ki ta e situashon. Anto mi ta kere esei ta hiba na lokual ku nos ta para ketu riba dje e siman aki, ku ta e Semana Santa. Ku debí na esaki, awe nos ta para ketu na e nifikashon di e Pasku hudiu i e morto na e krus, ku mundu ta para ketu na dje. Awor, pastor, segun ku nos sigui lesa den e revista, e ta papia tambe di e fiesta di Pesah, ku tambe ta un fiesta hudiu. E ta bisa kinan ku e hudiunan tabatin solamente siglonan ta selebrá e fiesta di Pesah. Anto e ta bisa, kual ta enserá ku tabata inkluí un sena importante di Pesah, kaminda nan tabata kome e lamchi di sakrifisio ku yerba i pan sin zürdeig. Pastor por a splika nos kiko ta e nifikashon di e fiesta di Pesah? E ta e mesun fiesta ku Nos ta parando ketu na dje durante e Semana Santa aki. Ok, interesante. E fiesta di Pesach, e palabra Pesach, ta un palabra ku ma tira un bista ta ta aparece 30 bia den Testament Bieu. Pasobra e palabra Pesach ta un palabra hebreo. I e por ta nifiká tres kos. E sakrifisio, e Pasku, de paso, E man, e ta wòrdu tradusí komo Passover na ingles, ku ta Pasku. Dus Pesach ta Pasku. Okay. Anto, um, e ta wòrdu tradusí, òf no, así, e ta, e ta nifiká e sakrifisio di Kristu, e sakrifisio di Pesach, e sakrifisio di, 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 di Pasku, òf e Pasku di sakrifisio, e festival, e por nifiká tambe e kuminda, ku bo a menshoná ora ati. Dus, pero tur ta, ta bai den mesun kos. Unda el a kuminsá? Den Éksodo 12. Den Éksodo 12, ora ku Dios tabata den e proseso pa libra su pueblo for di Egipto, el a instruí Moisés pa instruí e pueblo pa nan por skohe un lamchi riba e riba e di dies dia di e promé luna. E paso, e ta e promé luna di aña pa e hudiunan, anto riba e dia dies nan ta skohe un lamchi. Nan ta kohe e lamchi apart'é i riba e di dieskuater dia dje luna Esei ta e dia di Pasku, esei ta e dia di e Pesach. Riba e dia ei nan ta mata e lamchi. Ora nan mata e lamchi, nan tin ku kom'é, e ta bisa den e, e ta bisa, nan mi lesa den Éxodo diesdos versíkulo ocho, E mes anochi ei mester kome e bestia hasá na kandela. Pues no herebé ni stome, pero mester has'é. E ta bisa ku pan sin zürdeig. E artíkulo ta menshoná ku yerba, pero mi ke ta mas spesífiko aki den, e ta bisa ku yerba marga. Dus Dios tabatin un mensahe pa nan. Ora ku Dios a instituí e selebrashon ei, Dios tabatin algu mas den mente. Dios tabatin e nifikashon den mente. Pues e lamchi no sa ta representá Jesucristo, e lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu. I mi ta bai duna algun tèks mas riba esei, ku no ta ami ta bis'é, pero Beibel mes ta bis'é. E ta bisa ku boso mester kome di e manera aki, versíkulo diesun ta bisa, Kla bistí ku pa biaha, Kos na pia i baston den man, komé purá ta fiesta di Pesaj na onor di Señor. Pues e Pasku aki, i si bo ta kòrda, ta bisa nan den ku tuma e sanger tambe, hunt'é na e kozeinnan, anto nan komé paden. Anto si e lamchi ta grandi sufisiente, bisianan por uni unu den kas, pero tur hende mester den e kas ei pa hunta e kozein ku sanger, pasobra e anochi ei e angel destruktor ta pasa den Egipto. Tur kas kaminda tin e sanger riba e kozein, e ta salta, e ta pass over. Dus Pesach tin di haber ku salta, pasa over e kas ei. Ta nifiká ku e sanger e ora ei ta e símbolo ku ta salba. Ke men eigenlijk e ora ei e ta evitá, pasobra mi ta kòrda di relashoná ku e storia ei, e ta evitá ku e morto di e promogénito lo kai. Korekto, korekto. Pasobra kaminda No tin e sanger riba e kozijn, einan morto ta kai. Pues ta e sanger, dus e Pesach, ta un manera pa salba, pa proteha nos for dje malu. Esei ta su simbolo. Anto, pa nos laga Bijbel mes kontest'é, den Promé Korintio, si e oyentenan ke tuma nota di dje, pasobra nan e den artíkulo, Promé Korintio sinku versíkulo shete, ta un tèkst masha importante. Pastor ta lesa for di Bijbel Santu? No ta importa, no importa. Dus kua bo ta preferá? Esun ku pastor tin. Ok, ban lesa e fe Bijbel Papiamentu Koriente ora. Ok. Ok, dami buska e fe Bijbel Papiamentu Koriente. Ai, mi a pèrdí aki na bo tambe. Bijbel Papiamento Corriente. Bo tin e malie ku mi nan? Ah, no, aki nan. Promé Korintio, kapítulo 5, versíkulo 7. E ta bisa lo siguiente. P'esei, tira e zirdeig bieu di piká afó, pa boso por bira pan trahá di mansa nobo sin zirdeig. De paso, Pablo akinan, skibiendo na iglesia na Korinto, nan ta duna bo tambe e nifikashon di e pan sin zirdeig. E zirdeig ta un símbolo di piká. Nan ta sigui bisa, En bèrdat, boso ta manera e pan sin zirdeig, ku ta kome durante fiesta di Pesaj, pasobra Kristu, nos lamchi di Pesaj, a keda sakrifiká. Pues Hesu, e lamchi ku nan tabata sakrifiká riba e dia di Pesaj, ta ta representá Hesukristu. Pues Dios, den su amor, tabata purba splika e yunan di Dios, ora boso selebrá esaki, boso ta antisipá morto di mi yu. Boso ta wak dilanti Pa e yu di mi ku ta bai muri pa salba boso, ku ora ku e angel destruktor ta pasa, boso lo ta muri ora boso aseptá e morto di Kristu riba krus. Esei ta nifiká. Den Isaías, Isaías kapítulo 53, si e oyentenan ke tuma tuma nota, Isaías 53 versíkulo 5 te ku 7, tambe ta masha bunita mes Isaías ta pone. Ah, ma koe si así. Isaías capítulo 53, versículo 5 te ku 7 ta bisa, pero nan a bor'é pa motibu di nos rebeldia, plach'é pa motibu di nos piká. Kastigu ku el a pasa a trese pas pa nos. Danki na su yaganan, nos a haña kura. Nos tur a kana dualu manera karné. Kada un riba su mes kaminda, pero Señor a lag'é karga tur nos maldat. El a laga nan maltrat'é i humiy'é sin protestá, sin papia un pii palabra, ketu manera un lamchi hibá matadero, sin abri su boka, manera karné den man di feitadó. Ta papiando di Jesucristo, bo Salbador, mi Salbador. Pues Jesus a muri e morto ku ami ku bo mester a muri. Jesus ta representá e lamchi di Pasku. Pues e nifikashon di e fiesta di Pasku ta un konmemorashon, e Pasku hudiu, si nos ke pone ban kla pa kontestá bo pregunta, e Pasku ku Dios a duna e hudiunan pa selebrá for di Éksodo, for ora nan a sali for di Egipto, te ora ku Jesucristo mes a muri, tabata wak dilanti riba Jesus su morto, su sakrifisio, Pa tantu e hudiunan, e griegonan, e Yikòrsounan, esnan di Aruba, esnan di Boneiru i tur hende riba kara di tera. Pues e ta representá Jesucristo ku a muri pa nos. Amen. Akinan den e revista tambe ta bisa bo, e ta mesun kos e ta menshoná, pa partisipá simbólikamente den e lam dje sakrifiká, e partisipantenan tabata rekonosé ku nan salbashon tabata dependé di e Mesías. Anto e ta mende akinan e ta menshoná bo tambe ku kon nan a wòrdu liberá tambe for di Egipto, for di e sklabitut ku nan tabata den. Sí, bunito. Danki. Basi mi kòrda algu importante pa menshoná. Masha masha importante mes. Si ta aplikabel awor aki tambe. Kòrda ku ta Dios a manda nan selebr'é. Si bo a pone malesa awor i Dios di boso dun kome esni, kisa e tabata kisa. Dus tur loke Dios bisa nos hasi, Ora ku nos hasié, signifiká ku nos tin fe den Dios. Korekto. Ora ku nos hasi loke Dios bisa, nos ta demostrá Dios, mi ta konfia bo palabra i mi ta hasi loke bo ta bisa. Anto si ta un, dus ora ku bo selebrá, ora ku e hudiu e tempu ei selebrá e Pasku, nan ta ekspresá nan fe den e Dios ku a bisa esei. Anto Dios ta hasi loke el a primintí tambe. P'esei el a pasa over. I niun hudiu ku a selebrá Pasku, nan niun su primogénito no a muri. Pero tur egipsionan, tur hendenan ku no a hasié, nan a pèrdè un yu e tempu ei. Pues asina ta, ora ku nos pone nos konfiansa den Dios, Dios ta hasi loke el a primintí pa nos. Anto parando ketu riba esaki, pastor, den e revista ta menshoná, Dios a krea e rasa humano perfekto i inmortal, pero despues morto a drenta nos mundu ora ku Adam i Eva a peka. Anto, e ta menshoná, morto a bin komo resultado natural di nos separashon for di e fuente di bida ku ta Dios Kreador. Sinembargo, morto tabata un kastigu amoroso. Ke men parando ketu riba e parti ku pastor ta menshoná, e amor di Dios pa hende, e nifikashon di e Pesaj, di e Passover, i tur e partinan, manera pastor a menshoná ku Dios a duna instrukshon spesífiko ku nan mester a hasi pa kumpli ku esaki. Pero, biniendo bèk riba esaki, pastor. Mi no sa ku e personanan ku ta lesando ku mi lo tin e mesun pensamentu kual ku ami lo bay puntra. Por tin kastigu amoroso, pastor? Ah, bonita pregunta. I ta bai atrobe. Importante, hopi interesante kon e preguntanan ta surgi. Bo por bisa e preguntanan ta genera un otro un tema, pasobra tur e kosnan aki ta interkonektá. Sí. Pasobra si nos bai na kuminsamentu, henter e Pesaj ta parti, dus ta un parti chikitu kaminda Dios ke mustra di su plan grandi. Pasobra e kos a kuminsá den Génesis ora ku hende a deskonfiá Dios su palabra i a desobedesé Dios, a bin piká. Anto Dios a primintí feinan ku su Yu lo bini, lo bin un Mesías. Anto kinan ora ku Dios saka su su igle òf su pueblo for di Egipto, Dios a mustra nan atraves di e fiesta di Pesaj, e Pasku, atrobe, segun nan ta konmemor'é, e ta antisipá Kristu. Awor, ora ku e papia tokante morto amoroso, morto komo tal ta parti, laga mi pone esei aki, sí, e ta bin, e ta sali for di Dios su amor. Nan nan bibi esei desde aki, ta bai bèk den Génesis. Sí, ta bon pa pastor spliké, pasobra kastigu, pastor, bo mir'é ta doló, bo ta bo ta bo ta imaginá, bo no por imaginá e amor. Nos tin di kòrda ku Dios a bisa, Bo tin mag di kome di tur palu. El a bisa nos mayornan, Libremente bo tin mag di kome di tur palu, pero si bo kome for di un di nan, e palu di konosementu di bon i malu, lo bo muri. Dios a bisa delantá. Ora papia di e morto ku lo bo muri ta nifiká lo bo ta separá kompletamente for di Dios pa semper. Mi ta bai un tiki mas atras pa por komprendé algu mas interesante atrobe. Dios a krea hende, mi a bisa na kuminsamentu, ku boluntat liber pa skohe pa skohe pa sirbi Dios òf skohe pa no sirbi Dios. Awor, pa hende ta boluntat liber, ora ku Dios mester a kre'é, kaba dun'é oportunidat di skohe. Mi sa si bo ta komprendé. Ke men di, hende, Dios ta por a pi puntra hende promé ku el a kre'é si e ke sigui biba. Sí. Oke? Pues ora ku Dios a krea hende, Dios a bis'é, oke, bo tin mag di skohe awor. Bo por keda sin kome, pasobra Dios a bisa bo tin ku kome pa bo biba. Si nos keda sin kome awe, si bo bai un wèlga di hamber, si bo bai largu sufisiente sin kome, sin bebe, bo ta muri, tòg? Sí. Pues komementu den Génesis 1, 26, 27 ta mester. Ok? Pues keda sin kome tambe ta desobedesé Dios. Pero kome fo'i e palu prohibí tambe ta desobedesé Dios. Pero kiko hende hasi? Hende no a keda sin kome. Hende a kome fo'i e palu prohibí. Loke hende ta bisando Dios, mi ke biba sí, pero mi ke biba riba mi propio término. Así tampoko importa, bo ta muri. Sí. Ok? Awor, ora ku hende a kome nan muri mesora, tòg? Dikon? Pasobra tabatin un lamchi ku a wòrdu matá for e fundeshi di mundu, ta bisa den Revelashon diestres versíkulo ocho. Pasobra Dios su plan tabata traha kaba, plan di salbashon a traha kaba. Anto ora ku hende a desobedesé Dios, ora ku hende a peka, e plan di salbashon a aktivá meskos ku un, nan ta bisa na hulandes, un noodagregaat. Ora ku bo tin un generator, ku ora koriente bai, E corriente bai e generator automaticamente ta sende, ta, ta cai aden. Asina Dios su plan di salvacion a activa, anto cu hende no a muri mesora. Pero hende tin cu muri biologicamente, pasobra ta pago di pica. Pago di pica ta morto, Bijbel ta bisa. Dios no por gaña. Ta e enemigo a gaña. E ta bisa cu boso come, boso lo muri. Si ta mentira. Hende lo muri, pero ora hende no muri, ta un paro biologico di tur funcion. Pero nos tin oportunidad den Cristo. Dios a manda su Yu, pasobra Dios stima mundu asina tantu, El a duna su úniko Yu, pa tur ku kere den dje no bai pèrdí haña bida eterna. Pues, ku Dios ta duna nos espasio pa skohe òf no skohe pa Hesus. Anto, si nos skohe pa Hesus, si nos muri mes, ta un paro biológiko pa un ratu, nos ta bai drumi. Anto, e dia ora Hesus bini, e ta bisa, ora ku e tròmpèt supla, ya, e bos di arkangel, Esnan ku kere den Dios ta lanta for di morto. Anto, morto awor, mi splika awor, dikon morto, dikon mi ta e ta amoroso? Pasobra ta un Dios su solushon tambe for di sufrimentu temporalmente. Kuantu hende, kuantu famia nos no a resa, nan a haña un malesa króniko, nan ta pasa doló. Si nos ta keda biba semper ku doló asina den un mundu di piká, Lo ta un, lo ta un bida hopi miserabel. A veces Dios a permiti nos come fo'i e palo di bida, pasobra pecadornan bibando pa semper ta e cos di mas miserabel cu pasa. Dios su plan no ta pa nos biba un bida sufriendo. Sí. Dios kier pa nos biba, pero tin un bida en abundancia, un bida feliz, un bida di paz, un bida di gozo. Ta p'esey a bin morto, cu ta pausa un rato e sufrimento, Jesús ta bin lanta nos pa biba un bida di gozo y di amor i pas pa semper i semper. I e revista ta bis'é tambe. E ta bisa kinan ku bo por imaginá un bida inmortal ku lo tabata den un eksistensia. pa semper. Ami lo no imaginá esei, pastor. No. Un hende ku bèrdat bo ta mirando e mundu nos biba den tur e maldat rondó di nos, mi no ta kere no niun los di nos no ta deseá pa nos biba pa semper eternamente den lokual ku nos ta bibando aki. Awor pastor, parando ketu tambe den e revista e ta menshoná kinan Hesus ta selebrá Pesaj, pero promé ku mi bai einan, pastor a menshoná algu ku Mi ta haña ta hopi importante pa nos para ketu na dje, e importancia di obedencia. Pasobra eigenlijk tur locual cu pastor a menciona aki ta consecuencia di desobedencia. Anto mi ta kere si nos ban wak den nos bida personal mes, pastor, nos tin un dificultad den obedece otro of obedece ley, obedece, gewoon rip e gewoon e cos mes, obedece. Enton bo ta bira cu e ta trece hopi dolor y consecuencianan innecesario pa motibunan di desobedencia. Sigur, obedece Dios ta basa riba fe. Sí. O, mi ta obedece Dios pasobra mi ta kere ku loke Dios bisa ta bon. Mi ta obedece Dios pasobra mi ta kere ku loke Dios bisa ta bèrdat. Mi ta obedece Dios pasobra loke mi ta kere ku Dios bisa ta salba mi, ta proteha mi, ta guia mi, ta prospera mi. Anto obedensia ta un akto di fe, un akto di konfiansa den Dios. Anto semper ta kumini nos pa obedesé. Pasobra nos por mira tambe basá riba eksperensia kiko obede kiko desobedensia trese. Nos por mira den nos relashon ku nos yunan. Ora ku un yu desobedesé su mayor, no ta bai e bon. Meskos tambe ora ku nos desobedesé Dios, lo bai nos malu. E Palabra di Dios no ta kambia. Pago di piká ta morto, i piká ta falta di konfiansa, falta di obedesé Dios, rebeldia kontra Dios. Ora bo bisa wet pa nos ta difísil, e bèrdat, pasobra komo pekador nos nos naturalesa kambia. Anto asta tin bia mi ta ripará ku hende ta kere mentira mas lie ku nan ta kere bèrdat. Anto esei ta un desventaha di ser humano e banda aki di Eden, pero pa gracia di Dios ku ora ku Hesus a muri pa nos, no, anto e promesa ta e ku no a spar ni su propio yu, ma a dun'é, a entreg'é pa nos tur. Kon anto lo e no duna nos tur otro kos tambe por nada kuné? Pues si nos pidi Dios forsa, si nos pidi Dios tur loke nos tin mester, Dios lo yuda nos pa nos ta salbá, pa nos ta bon, pa nos ta prosperá, pa nos ta bendishoná. Amen, asina mes, pastor. Awor, pastor, ba biniendo bek riba e parti dje revista, Hesus ta selebrá Pesaj. Aki nan e ta menshoná, Hesus mes a selebr'é ku un grupo chikí di su siguidónan mas yegá. Anto segun Beibel, Hesus ta Dios enkarná, kende a bin na mundu pa medio di un nasementu milagroso, kual pastor a splika awor. Awor, pastor, Relashoná ku esaki semper ta bini e pregunta aki, mi ta tene diskushonnan dia den dia for relashoná ku esaki. Den e selebrashon di e Pasku aki no, Hesus e tambe a kome for di e lamchi, manera pastor a menshoná awor, nan tin un lamchi ku nan ta kome, anto tur e E ritonan spesífiko, e òrdu spesífiko ku Dios a pone. Hesus tambe a kumpli ku esaki. Mi no sa dikon esei mester bira un diskushon. Pasobra Beibel no ta pone masha énfasis riba dje. Si e tabata asina importante, Beibel a splik'é den plaka chikitu. Pero tin sierto kos ku bo por lesa entre liña naturalmente, no? Una bes ku e pregunta ta bin. E Pesaj ku Hesus a selebrá ku ta wòrdu menshoná riba e web santu, osea riba un payamentu, no ta esun promé ku Hesus a selebrá. Hesus a muri ku 30 aña, òf el a muri ku 33 aña, den aña 30. Hesus a selebrá Pesaj fo'i dia ta chikitu. Entonces esei ta un di e 30 i piko Pesajnan ku Hesus a selebrá. Anto e mes a duna instrukshon fo'i den Éksodo Kon mester hasié? I mi no ta mira Dios bai kontra su mes palabra. Dios ta sigui su palabra. Pues Hesus a kome lamchi di pesá, pero Beibel ta pone tambe ku Hesus a kome piská despues ku el a resusitá. Pues mi no sa pakiko esei nan mester a diskushon, pasobra ta evidente, obvio, ke men di anto no ta, mi no sa ki unda ke bai ku e diskushon, no, pero pakiko ta duda si el a hasié, lo mi puntra. El a selebr'é i mi ta imaginá ku e ta selebr'é meskos ku tur e hudiunan. E ta parti di su kustumber. Pero mi dis bisa algu tambe tokante di e Pesaj. Wak, no ta semper ta kai riba un djaweps. Nos bisa den Éxodo, e ta selebrá e 14 dia dje promé luna di akuerdo ku e kalènder hudiu. Anto e por kai kualke dia di siman. E por kai djasabi, e por kai djadomingu, e por kai djaluna, e por kai kualke di e dianan. Dus e dia, e siman den kua ku Hesus a wòrdu krusifiká, sí, el a kai riba un djaweps. El a kai riba, no, el a selebr'é djaweps, pero e lamchi mes nan a mat'é e 14 tabata e djabièrnè. Pasobra e dia nan a mata Hesus. Pasobra e dia nan tabata sakrifiká e lamchi di di e Pesaj manera ta bisa. Ke nan a selebr'é, nan a sakrifiká e lamchi ei e djabièrnè ku Hesus a muri riba krus di Dus, miéntras Hesus tabata muriendo riba e krus di Kalvario, nan tabata matando e lamchi di di Pesaj. Dus, esei ta loke mi por menshoná. No, mi ta haña great ku pastor a klara esaki pasobra eigenlijk no ta e tema di awe si no, pero hopi bia den e diálogonan ku ta den e diskushon basá riba ku no tin mag di kome karni, pero no ta si nos ta ban dialogá riba dje awe, pero esei ta hopi bia esaki ta bin dilanti den e temanan ei. Sin embargo, manera pastor a menshoná aki nan. Si bo ke permití mi bisa algu aki. Wak, Beibel ta bon kla kiko mag, kiko no mag. Si un hende no ke kome karni, alabado sea Señor, mihó no kome karni. E siensia ta mustra ki daño karni ta hasi. Dus, pero no mester imponé riba otro sí. No mester bisa ku no mag, niun hende no mag, pasobra e mundu ta mas grandi di loke nos ta kere. Tin muchu mas kos involukrá. Anto Dios su manda nos bisa kiko mag no mag. Beibel ta bon kla i laga nos sigui loke Palabra di Dios ta bisa. Amen. Nos ke manda un saludo mesora aki tambe pa Marilfala Blenderdijk ku ta bisa felis atardi pa Reniska i Pastor Kook i Lidia Hanria ta bisa bon tardi felis atardi. Nos ke rekorda bo oyente sinti bo liber pa manda bo komentario, bo pregunta i nos lo kontesta esaki. Akinan tu oyente ta bisa nos obedese Dios ta esei Ta esei nos Dios ke di nos. Gran bèrdat. Ora ku bo ta obedesé Dios, bo ta evitá hopi doló pasobra ta Dios ta kreador dje ser humano, un di otro. Enton ta esei nos ta parando ketu na dje durante e siman aki tambe, e motibu di su morto. Pastor, parando ketu, siguiendo den e revista, e ta menshonando algu aki ku mi ta ñela hopi interesante pasobra nunka mi no a para ketu riba dje. Si nos kontinuá na página ocho, e ta bisa kinan, Si nos a yegi tende e frase ku E lo biba pa semper den nos memoria. Ke men parando ketu na morto, ora ku un hende ya a muri, e ta bira un memoria. Ok? Anto ta bisa kinan, ta un frase ku nan sa usa komo deklarashon di amor eterno pa un hende ku fayesé. Anto, pero mi ta kere ta menshoná ku e ta bai mas ayá di djis un ekspreshon di amor. I segun ku nos sigui lesa e parti aki, e ta menshoná tambe ku eigenlijk memoria ta parti di nos identidat. E ta menshoná kinan ke men nos memoria ta bira un parti di nos identidat. El a laga mi para ketu Na esaki, pasobra hopi bia nos ta relashoná nos identidat bèrdat ku nos edukashon ku nos ta risibí for di ora bo nase te na grandi. Sin embargo, den e artíkulo e ta menshoná akinan ku memorianan ta forma, e ta parti di formashon di nos identidat. Dus kiko ta nifiká eigenlijk ku nos memoria por bira parti di nos identidat? Sí, e ta E ta mas un pregunta, si mi por yam'é psicológico, neurológico, den e sentido aki, no? Ku mi ta loke e komposishon kímikonan den mi serebro ta, no? Mi identidat ta ken mi ta, fe unda mi ta bin. E tin de ber naturalmente tambe unda mi ta bai. Anto sa sosodé ku hende ta haña sierto enfermedatnan manera Alzheimer ku nan ta lubidá. Bo tin esposonan ku ta lubidá ken nan kasá ta òf esposanan ku ta lubidá ken nan esposo ta. Pues por sosodé ku e manera ya tin un issue ku su identidat. E mester ta kòrda ken e ta. Anto memoria ta hopi importante. Pues bo eksperensha. P'esei un mucha naturalmente des bo yunan nan ta forma identidat dor di loke nan a eksperenshá den bo kas. Di loke nan a mira i tende ku ta keda grabá. Anto nan ta kòrda unda nan kas ta. Ora nan ta bai skol nan ta bin e kas ei, bo sa nan ta djei nan. Pues esei ta parti, ban bisa práktiko di ku nos memoria tin di haber ku ken nos ta, ku nos identidat. Anto bo eksperensha religioso tambe ta forma ken bo ta. Bo eksperensha. Komunitario, m'a menshoné di bo kas, pero e bario den kua bo a krese, tur e hendenan ku a form a yuda den bo formashon, a kontribuí, ku si ta e palabra korekto, a kontribuí den bo formashon. Pues tur hende ku bo interaktuá kuné di un manera òf otro ta influenshá bo i naturalmente bo tambe lo influenshá, pero ku ta forma ken nos ta. Den e kuadro e memoria ta hopi Tin hopi di haber ku nos identidat. Sí, teniendo en kuenta lokual ku pastor ta splika aki, e ta un gran bèrdat pasobra si na moda di papia bo tabata tin un infansia dushi, stabil, esei sigur lo hasi un influensia na grandi pasobra e ta parti di bo memoria. Dus, e ta bèrdat lokual ku pastor ta bisa aki nan, simplemente den e revista e splika den un ángulo diferente i parando ketu tambe ku Parando ku e tene na memoria, si si nos lesa un tiki mas abou, kaminda Hesus tambe a hasi e mesun petishon, sinembargo den e revista ta bisa un petishon straño di Hesus, ku Hesus tambe a hasi e mesun petishon pa e disipelnan kòrda riba dje segun ku el a kibra e pan i e biña, el a hasi esaki. Dus, pa e disipelnan keda kòrda e sakrifisio ku el a hasi pa nan. Awor, pastor, Mi por comprende locual cu e revista ta bisa, e peticion straño di Jesus. Sin embargo, locual cu e pastor a menciona caba, un hende cu haci un sacrificio pa bo, no. Un hende cu a muri pa bo, keme eigenlijk ta abo mester a muri, pero e a hacié pa bo. Con por ta posibel cu e hende aki por lubida un acto asina aki? Correcto. Hesus a bis'é, dus haci esaki na mi recuerdo, verdad? Definitivamente. E ta mas cu corda como muri pa bo. Bo a menciona cu bo identidad no ta solamente corda fe unda bo a bin, pero bo identidad tin haber tambe cu unda bo ta bay. Y sigur den e cuadro ey, Hesus tabata bisa nan, Pa haci esaki na mi recuerdo. Y segun mi e revista ta menciona e textonan tambe, Primer Corintios diesun, versículo 23 te ku 26. Tabatin un pakiko spesífiko pa kua Hesus a bisa nan esei tambe. Des, e ta zona straño, pasobra bèrdat, kon mi por lubidá un hende ku a muri pa mi? Mi por keda kòrda e echo ku el a muri pa mi, pero mi por lubidá si e nifikashon. Anto e aplikashon di nifikashon di Hesus ke pa nos keda kòrda pa semper miéntras miéntras nos ta warda su binida. Anto si nos wak e tèks manera e apòstel Pablo ta pone, bo ta hañ'é den versíkulo 26, pa nos no bai para lesa henter e versíkulonan, pues Promé Korintio kapítulo 11 versíkulo 26. E ta bisa, Kada be ku boso kome for di e pan aki i bebe for di e kopa aki, boso ta proklamá morto di Señor te ora e bolbe bini. Pasobra, segun mi basa e pregunta aki tambe na kuminsamentu, si e loke Hesus a selebrá, e loke nos a selebrá awe ta e mesun Pesah. Nos tin di komprendé ku e Pesah ku Dios a instituí na Éksodo, nan a bisa ku e tabata antisipá Hesus su morto i resurekshon. Una bes Hesus ku ta e lamchi berdadero a muri, e ora ei Hesus mes tambe a kambia enfoke awor. Dus ku no, awor aki nos no ta mata un lamchi literal, pasobra e lamchi di Dios a muri kaba. Dus mi fe no ta den un lamchi, ke e manera di ekspresá fe den Hesus ya no ta usando lamchi, pasobra awor mi ta di Hesus real pa su segundo binida. Anto e ora ei si Hesus a bisa e ora ei, Boso por selebr'é ku pan sin zürdeg i ku biña. Enton e ta papiando kinan di jus sin fermentá. Pero el a instituí algu tambe importante ku ta e labamentu di pia. Ke men sòri, pasobra mi ku pastor si ke men no ta biña ku alkohòl. No ta biña ku alkohòl, definitivamente. Hesus no por ta promové alkohòl. Si bo wak so kuantu daño alkohòl ta hasi ku hende ta Den sociedad mes, bo ta haci riba e bottle cu ta bisa bo cu ta peligroso, cu bo bebe alcohol cu ta haci bo daño. No, e ta papia di juice di druifi. Anto tambe tambe bo tin cu usa modera naturalmente. Pues definitivamente su ta papia di bebida alcoholico. Um, dus, uno, lavamento di pia, cu tin su simbolo, caminda nos ta sirbi otro, caminda nos ta purifica, caminda nos ta prepara pa sinta na mesa cu Jesus. E pan ku ta un símbolo, pan sin zürdeg, símbolo di Hesus su kurpa machiká, kibrá, i e biña ku ta un símbolo di su sanger ku el a deramá. Anto e ta bisando den Promé Korintio, kada be ku boso hasi esaki, atrobe ta un ekspreshon di fe. Ora ku nos hasi esaki, iglesia ta ekspresá fe. Ora ku a bes iglesia tuma esaki masha na serio. Hasiendo esaki, pasobra iglesia ta un komunidat, no bèrdat? Ora ku nos bin huntu, nos no ta bin komo un club di futbol. Ora nos bin huntu, nos ta bin como un club di damas, un club di hende homber. Nos ta bin como iglesia. Hendenan ku ta kere den e morto i resurekshon di Kristu, pero ku ta kere tambe na Hesus a bisa ke ta bin bèk. Bo ta antisipá e morto di Señor te ora e bolbe. Pues nos ta antisipando tambe su binimentu di dos bia. Nos ta kòrda ku el a bini, e ta tei real, esei ta nos ekspreshon di fe. Pues ora ku nos sinti selebrá Santa Sena, nos ta yam'é e Sena di Señor, kome pan sin zurdeig, bebe biña, e biña no fermentá, nos ta ekspresando nos fe den e Hesus ku a muri na Kalvario riba djabièrnè. Anto nos ta bisando tambe nos ta kere ku Hesus ke ta bin bèk. Esei ta loke nos ta selebrá. Pues e ke pa nos kòrda esei. Anto no solamente kòrd'é, pero proklamá. E di bo ta proklamá su morto te ora e bolbe. Sí. Anto mi ta kere, pastor, parando ketu riba esaki, si nos mira den nos bida aktual, ora ku nos ta rekòrd'é, e tin un nifikashon den nos bida individual, bèrdat. Pasobra si nos wak bon, pastor, den mundu nos ta para ketu na dos okashon mundialmente na Hesus. Su nasementu ku e morto na krus. Anto nos tin e tendensia, si nos no keda kuné tené, nos tin e tendensia di biba nos bida manera nos ta haña ta bon, manera nos ta kere den nos perspektiva, sakando Dios afó. Anto, pero dos bia pa ai nos ke para ketu bèk, anto sinembargo ora ku bo mira kiko Dios a hasi pa nos komo ser humano, tur su akto di amor ta ta pa hende por salba pa hende por wòrdu salbá. I sinembargo, pastor, tòg bo ta yama ku grupo di hende ku no ta kere den Dios at all. Nan ta preferá kere den otro ídolonan ménos e Dios ku a hasi e sakrifisio. Korekto. Sí, by the way, mi ta buskando, pasobra mi a not'é, kaminda, sí, mi tin akinan, tin un sitio ku mi a lesa un par di aña pasá ku maya masha bunita mes, mi tin akinan tradusi na papiamentu di un outor di mi preferí. E ta bisa ku na e morto di Kristu nos ta debe inkluso e bida terenal aki. Wow. Sí, no ta solamente algu spiritual, pero henter nos bida, tur kos nos ta debe na Kristu su morto. E ta bisa e pan ku nos ta kome ta kumprá ku su kurpa kibrá. E pan nos ta kumpra tur dia i kome tur dia. E awa ku nos ta bebe ta kumprá ku su sanger deramá. Nunka, e ta bisa, un santu òf un pekadó ta kome su kuminda diario sin ku e ta nutri di e kurpa i sanger di Kristu. Riba e krus di Kalvario ta di stèmpel riba kada pan. E ta reflehá den kada fuente di awa. Tur esaki Cristo a siña ora el a menciona e emblema di su gran sacrificio. Es fe e fiesta di Pesach hudiu te e e e cena di Señor cu el a institui. Dice el a cambia su focus e ora e e e djaweps anochi. E ta bisa e luz cu ta bria den e servicio di comunion den e cambra alto cu el a celebra cu e e grupo chikito ey ta haci e provisionnan di nos bida diario sagrado. E mesa di famia ta kombertí den e mesa di Señor. Kada be ku bo famianan bin huntu i kome, bo por bisa ku e kuminda ei ta un sakramento. Sí. Pasobra ta Hesus a kumpr'é ku su sanger. Amen. Amen. Hesus su sanger no ta solamente pa nos bienestar spiritual, pero pa tur nos nesesidatnan diariamente. I pastor a menshoná un par di klave, pasobra e revista ta menshoná aki tambe e importansha di e skohemento interno basá riba e salbashon eksterno. E ta menshoná akinan, Hesus su mandato pa nan rekordá su morto no tabata tin e propósito pa eksaltá su nòmber. Mas bien, pa rekordá ku su morto lo bira un eksperensia konstante ku lo kambia bida di su disipelnan pa motibu ku di loke su morto ta enserá. Awor ta menshoná, Pero e echo ku Hesus a proveé un morto sustituto pa nos salbashon no ta nifiká ku tur ser humano outomátikamente lo ta salbá. Ya komo nos ta kreá ku un boluntat liber, nos mester skohe pa aseptá su morto di sakrifisio. Pastor, aki nan mi ke para ketu un ratu. Pasobra bo ta tende hopi ku eenmaal bo aseptá e morto pa semper salbá, pasobra bo ta salbá pa grasia. Dus, e morto ei a pone ku ya, nos nos ta imposibel pa nos biba un bida perfecto, e mundo di piká ku nos ta biba den aki, ta imposibel pa nos peka, kier men eigenlijk e morto ei a liberá nos kaba. Sin embargo, e ta menshoná den e revista, nos tin un eskoho liber. Kon e parti aki ta den balansa, pastor, pa hende por risibí salbashon i no ta simplemente aseptá e morto so, manera ta menshoná den revista? Korekto. Si nos ta kòrda e historia di Beibel, e momento ku Hesus tabata muriendo den e krus di Kalvario, tabatin dos otro persona ku a krusifiká huntu kuné. E ta bisa di dos kriminal, si nos ta kòrda. Anto, tabatin hende tabata bufoná Hesus, Si bo ta Dios, si bo ta Kristu, si bo ta loke bo ta pretendé ei, salba bo mes i salba nos. Anto un di e kriminalnan ei tambe a a bisa Hesus asina, Si bo ta e Kristu, salba bo mes i salba nos. Anto e otro a bis'é, Sera bo boka, bo daña bo ta nos, loke nos ta risibiendo ta ta meresí. Pero e hòmber aki no hasi nada malu. Ai di ku Hesus, Kòrda di mi ora bo yega den bo reino. Hesus a bis'é, Awe mi ta bisa bo ku lo bo ta salbá, lo bo lo bo ta ku mi, lo bo ta ku mi den bo reino. Hesus a duna e promesa. Hesus a sigur'é. Anto, ken mi ke splika ku tur esaki? E morto di Kristu riba Kalvario ta algu ku Dios a hasi pa tur hende. Amor di Dios ta inkondishonal. Dios stima bon hende i mal hende. E ta laga yobe riba hustu i inhustu, Beibel ta bisa. Pero pordon ta kondishonal. Kordon, pordon no ta liber asina. Mi tin ku pidi pordon. Mi tin ku aseptá Hesus. Dus mi tin ku demostrá mi fe den dje pa mi ta salbá. Otro ehèmpel, ora ku kolebra tabata pikia den nan desierto, E e Dios a proveé un medio pa pa kura nan. El a bisa Moises, Halsa un kolebra riba un staka, ku ta un símbolo atrobe di Kristu. Pasobra Hesus a bisa Nikodemo, Meskos ku Moises a hasi kolebra den desierto, asina tambe Yu di hende mester wòrdu alsá. Pues e Yu di hende a wòrdu alsá riba Kalvario, pero e nan tin ku kere den dje. Mi tin di konfia den dje. Dios ta Dios a proveé e medio, pero a ménos mi kere den dje, mi no ta haña salbashon. Otro ehèmpel, Naaman tabata un hòmber poderoso, pero tabatin lepra. Te ora ku el a demostrá fe den Dios i a sambuyá shete bia den Yordan, e ora el a kura di su lepra. Pues, Dios a proveé e medio, pues Dios a pone remedi, a ménos mi bebe remedi. Mi ta bai un dòkter, si mi no, mi, mi ta bai serka e dòkter, dòkter yuda mi, e ta preskribí remedi, pero si mi no bai botika i si mi no tuma e remedi, mi no ta bira bon. Pues mesun kos, Dios a proveé salbashon pa nos tur. Dios a proveé pas, goso, pasenshi. Ya, Dios a proveé tur loke nos tin mester dunando su Yu pa muri riba e krus di Kalvario. Pero ami tin ku aplik'é, ami tin ku asept'é, ami tin ku konfia. Anto ora mi konfia i mi respondé positivamente riba loke ta invitá mi pa hasi, lo mi eksperenshá e milager, lo mi eksperenshá e poder manifestá den mi bida. Ami lo eksperenshá e kambio. Pues ami tin ku konfia. Ke men di pafó el a hasié, pero ami tin ku internalis'é, mi tin ku asept'é, konfi'é i aplik'é, anto lo mi eksperenshá tur esei. Anto einan nos ta risibí e transformashon di karakter tambe. Tur, tur eseinan, sigur. Sí, pasobra hopi bia nos no ta para ketu riba e parti aki ku ta un proses e ta konstant. Pasobra manera Pablo ta bisa, Pastor, ta nèt e bon ku mi no ke hasi, nèt e bon ku mi ke hasi, mi no ta hasi, anto juist e malu ku mi no ke hasi, te esei mi ta hasi. Korekto, oke, danki pa mi kòrda splika e parti ei, no wak. Mi ta bai bek na e dos hendenan riba riba Kalvario, riba e krus di Kalvario. Pues esun no a aseptá, esun a rechasá, esun a bofoná di Hesus, el a muri den su piká. Pero e otro, Hesus a primintié e momento ei, el a muri tambe riba e krus, pero si e mester a biba, si nan a bah'é for di e krus, si el a kura, e mester a sigui den komunion ku Kristu pa e por ta salbá. Yes. No bisando, tumando e promesa so, despues mi biba kon e ke rechasá Hesus, laga Hesus patras. No, e tin di sigui konfia, pues e tin ku ekspresá e fe su manesé, su siguiente dia. Dus tin ku mantené e relashon di fe ku Dios ante ora nos ta bai kresiendo, ante ora nos ta bai transformando, manera bo a menshoná. Desde ora e pastor na otro palabra biniendo bek, nèt den nos rekta final, nifikashon di e Pasku di men eigenlijk tur lokual ku nos ta menshoná aki no ta konta solamente pa e pueblo hudiu. At all. E ta, e ta konta pa Pasobra e ta yama Pasku di hudiu. Korekto. Sí, bon ya, oké. E, sí, si bo usa e palabra Pesach, ta un palabra hebreo ku ta riba bèk na hudiu. El a kuminsá ku e hudiu. De paso, e palabra hudiu tambe ta un kos tékniko interesante. Pasobra bo bisa el a kuminsá ku e israelitanan. Pasobra ta henter e pueblo israelita, Israel a kuminsá kuné. Hudiu ta bin for di e tribu di Juda. Dus nan ta e hudiu, pero eigenlijk el a kuminsá ku Israel. Na foi Éxodo capítulo 12. Dus, berdad, E tin di haber ku henter humanidat. Dios su salbashon no ta pa hudiunan so. Ora ku Dios a yama Abraham, el a yama Abraham, el a bisa, Den bo tur nashon, tur generashon, dus na mundu, lo ta bendishoná. Pues ku e Mesias, e Pasku, e Lamchi di Pasku, a bin pa muri pa tur ku kere den dje, no importá di kua nashon. Anto manera bo ta bisa bèrdat, e no ta algu pa hudiu, e no ta algu pa Israel so, e ta pa Tur hende, tur kaminda i semper. Danki p'e parti aki, pastor. Si nos para ketu tambe awor aki ta mundu ta selebrá e morto di Hesus tambe, no ta e pueblo di uso. Asina mes. Dus e ta mará na nos tur. Yori, pastor, por último, e último parti dje revista, nos no por finalisá ku esaki, nos no por finalisá sin esaki, mi ke men. E ta bisa kinan, e sufrimentu i e poder di amor. E ta bisa kinan, Dios su poder en bèrdat ta infinito i ta superá e poder di kualke otro ser ku ta biba den universo. Dios ta todopoderoso pasobra e ta amor. Dus yori, pastor, un hende ku ta sintonisando nos aktualmente i e por ta bisa, e por a skucha tur lokual ku nos a menshoná, kon e por mira e amor asina grandi ku mundu ta para ketu na dje den su bida personal awe? Sí, danki, danki. Mi ta contento, berdad. Berdad, e programa aki no por caba si nos bai debe punto aki nan. Pasobra esei ta e centro di tur cos. Pasobra nos manera nos a cuminsa, e Dios cu nos ta pidi dje aki ta un Dios todopoderoso. E ta e Dios cu por tur cos. Ora ku el a enfrentá dilanti Pilato, si bo ta kòrda, Pilato a bis'é, Bo sa ku mi tin poder pa hasi esaki òf esaki? E di, Bo no tin ningun poder ku Dios no a duna bo riba mi. Anto bo sa ku ami, Hesus a bisa, mi por yama henter un legion, pero mi bin p'esei. Hesus no a bin komo un polítiko. Wak kiko ta pasando awor akinan na Ukrania, ku bo tin un presidente ku poder, ku ta ku tin ku tin militar i ku tin ekipo ku ta drenta i invadí un pais pasobra el a haña ku e pais hasi malu, por ehèmpel. Esei ta un show di poder, pero Dios por hasi mucho mas ke esei. Sí. Pero Dios a skohe pa bira hende, pa tuma humiyashon, pa skupi den su kara, pa karga un korona di sumpiña, pa risibí bofon, pa habri su mannan, laga nan klab'é riba un krus. Pasobra el a stima. Esei ta e poder di Dios. E tabatin poder pa eliminá tur hendenan aki, pero el a skohe pa no hasié. El a skohe sakrifisio. El a skohe pa entregá. Hesus di, Mi tin poder pa duna mi bida i mi tin poder pa tuma mi bida bèk. E tin tur poder, pero el a skohe e kaminda di sufrimentu i di sakrifisio pa e por reskatá ami ku bo. Esei ta e poder di Dios. Amen. E poder di amor. Pues oyente bo a scuchele, Dios su amor ta infinito. Bo no por splica eigenlijk dicon pica tin existencia ki dwai manera ta splica den e revista. Sin embargo, locual cu si nos por menciona cu e plan di rescate cu Dios a bin cune pa salba ami y abo. Nos di nos a manda tambe pa Joshua, yo sé que bisa nos feliz atardi pa mi cu pastor, si feliz tardi pa bo cu pastor. Rena, bon splikashon. Pastor, bon splikashon. Danki. Tur honor i gloria na Dios. Oyentenan, nos a yega na final di nos programa di awe tardi, parando ketu na nifikashon di e Pasku Hudiu. Manera e revista ta bisa, Akinan, e eksistensia i piká i doló ta, na final di kuenta, algu ineksplikabel, pero ta sufisiente pa tuma e desishon korekto tokante e konsekuensia eterno. Ke men no wak bo doló, no wak e sirkunstansha di ku bo no tin kontròl riba dje, pero wak e amor di Dios ku tin einan pa reskatá abo. Esei nos ta parando ketu na dje. Si no, pastor, no tin sentido di selebrá Un Semana Santa pasobra si nos no skohe pa Dios, pa ke nos ta para ketu na dje? Sí, korekto. Dus, oyentenan, tin Dios promé lugá den bo bida, esaki ta tur kos pa awe tardi. Pastor, bo último palabranan promé nos klausurá? Sí, mi ke gradisí pa e oportunidat i mi ke invitá radio oyente pa tuma tempu i reflehá riba e morto di Jesucristo. Yes. E Pascu hudiu ta trae rondó dje esei, e Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu. Ku Hesus a duna su bida pa ami ku bo tin pan riba mesa, pa nos tin awa pa bebe, pa nos tin dak riba kabes, pa nos tin paña pa bisti, pero tambe pa nos por tin pas interior, ku nos ta haña pordon. El a, ku su sanger el a paga pa tur nos pikánan, tur nos fayo, tur nos deskuido. No importá ku nos Señor Hesus ta limpia nos, purifiká nos. i hasi nos un hende nobo i ku nos por biba ku un goso di salbashon pone den nos kurason ku ningun sirkunstansia por kita e goso ei for di nos. P'esei, skohe pa Hesus i konfia den dje. Amen. Oyentenan, ami Renis Comutwe, realmente ta un placer pa ta hunto cu bo. Danki Pastor Kook pa ta hunto cu nos y nos siguiente tema lo ta Riba e Cruz Jesus a bisa Sí. Esaki ta na pagina 14 di bo revista Prioridad. Manera mi a menciona ta un placer pa ta hunto cu bo n'e siguiente edicion na e mesun ora, na e mesun emisora, na e mesun plataforma, ami cu bo lo continua cu otro tema di bo revista Prioridad. Chao chao. E prioridad di e luna di april intitula Pilato, Mito, Malbado, Débil òf Santu? A yega, bo mester buska di bo awe mes. Dikon? Debí ku e revista aki ta kargá un bia mas ku informashonnan balioso manera semper bo a bin ta kustumbrá. Bo ke sa algun di e tópikonan ku tin den dje? Oké, den e revista aki lo tin tópikonan manera e nifikashon di e Pasku hudiu i tambe Pilato, mito, malbado, débil òf santu. I tambe esun di mas importante, riba krus Hesus a bisa sí. I tambe asina tin hopi otro tópikonan mas interesante den e revista aki. Tur esaki bo por spera den bo revista Prioridad di e luna di april. Buska di bo awe mes. Pa pregunta òf pedido app nos na 685 4037. No lubidá di skucha nos tur djadumingu live riba bo kanal di radio 92.7 FM, Bo Radio Delta. Prioridad, prinsipionan di bida na alkanse di tur. May I have your attention, please? Worship will be starting in 1 minute. Please take this opportunity to prepare your hearts for worship and to be seated. And don't forget to put your cell phones on silent. Golpiá, heridá, batí, sutá, kansá i kargá ku pregunta sin kontesta. Ora mi sa kanta alabansa, loke ta bisa sosodé awe mainta, i hasi orashon, derepente un movementu, derepente un movementu, sakudimentu, prizòn a sakudí, i mi ke bisa bo tabatin liberashon. Oh, nan tabata liber, oh Dios, awe mainta, segun mi ta halsa bo un bia mas, oh Dios, segun mi lo ta bin aden awe mainta, oh Dios, un bia mas, hasi bo hazañanan, Señor, hasi kosnan ekselente meimei di bo pueblo awe mainta. Bo a primintí mi, oh Señor, ku ora bo wòrdu halsá, bo a bisa nos, lo bo hala hende serka bo. Yahweh hala tur n'e sitio aki, Señor, n'e sentro aki di poder, oh Dios, n'e sentro aki di bon notisia, ku tin salbashon, ku tin speransa, ku tin bida, ku tin salbashon den e nòmber di Hesus. Pero e mainta pa tur nos rumannan ku semper a kustumbrá asistí na APFO, bo ta bon biní pa join e serie di APFO. Yahweh mainta tur esnan ku a bin sigui nos via media, personanan nobo ku ta bezig ta bisa, Señor, mi ke sigui bo awor, abo oyente, abo vidente, bo ta invitá pa awe mainta nos ta huntu. Oh glorious God, oh Dios glorioso, mi ta alabá bo, Señor. Nos ta bendishoná bo nòmber, nos ta halsá bo, Señor. I segun nos ta halsá bo awe mainta, Dios, tirando koronan abou, invitá un di tur, tur esnan ku hasi petishon di orashon, pa bin ta supliká. Palabra di Dios ta bisa, Kaminda dos òf tres ta reuní, ami lo ta meimei di nan. Awe meinta, bo ta invitashon pa bo join nos aki na e sala bendishoná aki. Mi ke invitá bo awe meinta pa bo reuni kaminda dos òf tres ta reuni. Pasobra Señor a bisa lo mi presentá meimei di nan. I ora Dios presentá mi ke bisa bo, kaminda tin enfermedat e tin di bai, kaminda tin oskuridat e tin di bai, kaminda tin doló, doló ta bai. O enfermonan a haña nan kura, paralítikonan a kamna, siegunan a mira, hendenan mará na kadena a wòrdu liberá, hende ku e bashí, e bashí di Zakeo a wòrdu yená, o hende tumbá a wòrdu lantá, o muhernan a trese nan yunan i nan yunan a wòrdu saná i restourá. Awe mi ke bo eksperenshá e ministerio di milager aki. Mi ke bo eksperenshá awe poder di Dios ku ta aktivo pa restourá i salba den e nòmber di Hesus. Bo ta invitá na e ministerio aki, tur hende ta invitá, no ta importá denominashon, no ta importá bo religion, so nos lo no prediká religion. I es mas mi ke bisa bo, awor mas ku nunka, nos mester halsa Hesus, halsa Hesus i segun E wòrdu halsá, lo trese hende serka bo. No warga ningun label, pasobra nos no tin ningun label. Nos no tin ningun título awe mainta. Simplemente invitá bo bin na Hesus. Bin na eksperenshia e poder di Dios. Mi ta invitá bo for di prepará pa bo yega. Nos ta situá awe, nos kuminsá eksaktamente segun bo ta tende awe na bo kas. Bai preparando na bo radio, bai prepará pa bo yega. Eksperenshá awe un servisio elektrisante ora e presensia di Dios baha den lugá aki. Ungi e lugá aki i Señor papia liberashon, Señor papia salbashon, Señor papia bendishon den bo bida den e nòmber di Hesus. Tata weme mi ta alabá bo Señor. Weme mi sa bai bo páginanan tambe tur e páginanan Iglesia Ora di Poder, página Delta, Radio Delta 97 FM, página di YouTube Compartí Speransa Momento Ora di Poder, página YouTube Radio Delta 97 FM. Oh, ki meinta mas maravioso, ki meinta mas bendishoná. Mi sa di bo pero mi ta den expectativa awe p'e kosnan grandi ku awe Señor ta bay hasi. E di lamento por dura un anochi. Nos por yora un anochi. Bo por ta bin yorando un siman, dos siman puntrando, pero awe bo goso a yega. Pasobra goso ta yega den e mainta aki. Oh, alabá bo Señor. E ta bay cambia bo lamento den baile. Djis bin awe experiencia e poder di Dios. Oh, nos ta bendiciona bo nomber, Señor. Nos ta recorda na bo, Señor. Y nos ta adora bo, Señor. Nos ta bendiciona bo nomber, Señor. We lay our crowns. Ta dando corona na bo, Señor. Ah, we worship you. Nos ta bendiciona bo, Señor. Bo nomber ta glorificado y pa semper, Señor. And worship, adora bo, Señor. We lay our crowns and worship. Dios, mi ta alabá bo riba mainta aki, o Dios. Bo nomber ta bendishoná, Señor. Nos tin mester riba bo mainta, Señor. Oh, di bèrdat. Oh, sí, Señor. Yes, Lord. Bo meresé aleluya bo mainta, Señor. Oh, bo meresé alabansa di mas haltu. Awe ki invitá bo tambe join nos. Awe banda di sigui nos via páginanan di Facebook, radio etc. Tu invitashon pa awe. Kaminda dos òf tres reuní i Señor presentá bo tambe t'ei. Den un ministerio kompletamente nobo awe nos ta inaugurando, bautisando manera si bo ke, E sala aki di formashon, e sala aki di milager, e sala aki di evangelismo, di bon notisia, kaminda bidanan lo ta transformá. Oh, si bo ta kansá i kargá, bin awe eksperenshá, lo bo sali aliviá. Si bo ta tristu, bin ku bo preokupashon. Nos lo tin e yamadanan, e sifranan, pero awe bo por yega. Bin ku bo karganan bai transformá. Bin manera bo ta awe mente sin ta mira salida, paso Señor lo abri un porta pa bo. E ta kla pa e tema awe meinta, Top'e pos. Djis aki rato un den nuebenan ta, i e palabra spirital awe meinta, Top'e pos, top'e fuente di bida, top'e fuente di awa meinta, o Dios. Aleluya. Amen. Canta aleluya, Señor, bo merece. Dios bendiciona bo, mainta oyente. Cu Señor a su cara bria riba bo na bo pasa, we mainta. Cu e presencia di Dios a traves di e programa aki, cu e uncion di Señor ta riba bo cas, bo circunstancianan. Mi ta bendiciona bo, Dios, we mainta aki. Bin i ministrá na bo pueblo ku ke un palabra di bo Dios. Nos tin mester di bo, Señor. Oh, haleluya. Amen. Haleluya. Danki, Señor, pa e kosnan grandi ku bo a hasi. Danki pa proveé awe mente e lugá aki di reunion, oh Dios. Danki pa hasi provishon. Oh, Señor, bo a bisa nos traha un lugá. Traha un lugá pa bo topa bo pueblo, Señor, i nos a cumpli bo mandato, Señor. E lugá awor ta dedicá na bo, Señor. Oh, haci bo obra meimei, Señor. Aleluya! Señor bendiciona tur oyente. Aleluya. Amen. Oh, what a wonderful morning. Ki mainta mas maraviyoso. Señor su presencia siguramente, siguramente ta akinan. Oh Dios, di berdad bendiciona nos cu bo presencia awe mainta, oh Dios. Oh, awe mainta, Señor, nos ta alaba bo, mi ta bendiciona bo so, Señor, merece tur e gloria. Oh Dios, bo so merece tur e gloria. E ta e Dios cu merece tur e gloria. Abo so, Señor, meresé tur e gloria. Bo meresé tur alabansa awe den inicio n'e siman di maravia aki, Señor, sí. Abo so meresé tur e gloria, meresé alabansa. Foi mi corazón. Abo so Señor, bisa we mainta. Y di algo particular mi ke bo comprende we mainta. En cuanto di no Dios alabanza adoracion riba e di shete dia di sosiego. Wak den Scritura cuanto bia tabata riba djasabra den tempel cu Jesus a cura enfermonan. Saka demonionan, hasi hende liber, toka hende, awe mi hende mi ta konvensí ta basi un bia mas. Bendishoná ta bo nòmber, o Señor. O Señor, bo ta bendishoná. Mi ta kanta pa bo ku henter mi ser, Señor. Nos duna bo awe mei na tur honor i tur gloria, Señor. Oh, djis aki rato bo tambe ta invitá pa duna e gloria. Abo spesialmente ka yama for di yanüari, bo a bin ta yama. Nos a bin ta presentá bo nòmber den e kaha di orashon. I awe nos a presentá bo mes dilanti Señor. E Palabra di Dios ta bisa, Ora ansianonan hasi orashon, pone man riba enfermonan, pa medio di fe lo bo ta toká, lo bo ta saná. Wèl, mi ke invitá bo mente mainta maravioso aki. Abo ka bin ta yama awe, banda ku nos ta presentá e papel. Awe nos ta presentá bo mes dilanti e presensia di Señor. Bin na tempu mester ta saliendo kaba bo te jeans, jeans, n'e sentro di maravia mainta aki. Bo no ke perde ora e bendishon ta tuma luga bo mester ta afó. Mi ta kanta pa bo awe mainta, Señor, ku henter mi ser. Mi ta duna bo tur e alabansa, Señor, tur e gloria ku bo meresé, Señor. Bendishoná ta bo nòmber, o Señor. Mi ta kanta pa bo, Señor. Ku henter mi kurason nos ta kanta pa bo wemeinta, Señor. Nos ku da bo tur e gloria, Señor, ku bo so meresé, Señor. Bendishoná bo ta, o Dios. Canta pe awe mainta, Señor, bis'é. Duna tur e gloria. Oh Señor, bendiciona ta bo nomber, oh Señor, bendiciona ta bo nomber, oh Señor. Aleluya. Oh, si Señor. Bo meresé di bèrdat. Gloria. Mi ke invitá bo awe mei. Bo tambe eksperenshá awe meinta. Mi eksperenshá awe meinta ku so ta meresé tur honor i tur e gloria. Oh, yes, Lord. I riba mainta bendishoná aki di aprel nuebe binti 22, den e nomber di e Dios Todopoderoso, Kreador di shelu i tera laman fonteinnan di awa, den nomber di e Jehová poderoso den bataya, den ken su nomber nos ta reuni awe mainta, den e nomber di Jesucristo nos Señor, esun ku nos ta bai konmemorá. Ku nos ta bai rekordá, selebrá, Su morto na e krus, nos Salbador i Redentor, Jesucristo. Den nòmber dje Spiritu Konsolador primintí na nos pa revelá, pa kura, pa empoderá nos awe mainta. Mi ta saludá bo kerido oyente i deseá bo un felis bendishoná fin di siman. Un bendishoná felis, próspero, yená ku kos tan bon dia di djasabra. I ta mi orashon ku awe den di sosiego aki, e dia santifiká apartá aki, bo tempu e deskanso sabátiko di Señor, e deskanso bo alma ku tin set, ku bo por ta yená i toká awe den nòmber di Hesus, pa bo ta rekargá awe den nòmber di Hesus felismente. Sepan awe dia nuebe di aprel aña 2022, bo ta den e ora di poder i bo ta siguiendo awe meinta bo emisora Delta FM, Radio Delta 97.7, frekuensha modulá. Bo ta siguiendo i mirando awe meinta página Iglesia Ora di Poder ku mi ta bo kompartí awe meinta. Pasobra e palabra di Dios ta poderoso, ta ta maravioso. Nos ta den e siman di bendishon, e siman ku Dios a bishita tera. E ta bishita bo awe, ta bishita bo e siman aki. Hasi plan. Oh, meinta. Bo siman por ta sumamente bendishoná. Bo ta siguiendo página Iglesia Ora di Poder atraves di Facebook of atraves di página di Facebook Radio Delta 97 FM. Tambe nos página di YouTube Ora di Poder Radio Delta 97.7 FM. Mi ta bo servidor e meinta ruman Aisha Licenia. Den conduccion di programa aki. Ta mi oracion cu e presencia di Dios cu ya ta aki wordo sinti. Yahweh mainta invitacion ta na bo pa sigui scucha, pa comparti speransa. Pero abo tin e posibilidad di abo bo yega akinan na e sala nobo nobo cu awe ta ser inaugura. E lo bo ta esnan prome cu lo step den e sala aki pa ricibi e prome bendicion di Señor awe mainta. Caminda dos of tres reuni y su presencia ta akinan, mi ke bisa bo awe mainta. Caminda su presencia ta hende top'é, cosnan ta diferente, e ta haci tur e diferencia. O bo lanta triste awe mainta, bin awe mainta n'e pos pa topa Jesus. Pa drenta, pa lanta kibra awe mainta, yega pa bo restaura awe mainta. Pa lanta awe mainta ku si di pashi, bin pa Señor yena bo. Bo matrimonio den un crisis, bo finansa den un crisis, bin pa Señor awe extende su man y reprende tur bientu, tur tiracochi ku a lanta kontra bo den e nomber di Jesus. Bo presencia, Señor, lo bo sintié, lo bo haña e toke awe meinte e presencia di Señor. Wak su palabra ta bisa, si dos di boso bini di akuerdo, loke nos a bin ta hasi, pero kaminda dos òf tres reuní, di einan mi presencia ta. Oh, bo no ta mesun kos, lo bo no bandona e sala aki awe meinte mesun kos ku bo drenta. Mi ta desafiá bo, mi ta challenge bo, mi ta yama bo afó awe meinte pa yega. Nos ta situá na Radio Delta awe. E iglesia Ora di Poder na Apfel lo sigui pa tur e rumannan ku a kustumbrá ta na e iglesia ayanan. Pero awor e ministerio nobo aki di media pa tur esnan ku a bin ta sigui nos atraves di media, radio, pa un obra nobo, un ministerio poderoso atraves di media, ta bo iglesia, bo ministerio di media. Dios bendishoná bo mente mi ruman. Oh Señor awe meinta. Nos ke mira bo presencia di berdad. Nos sa ku nos a sinti un biaha nos amor di Jesus. Danki so bo palabra awe meinta. Danki pa nos libertad awe meinta Señor. Danki mi Dios. Sea bon bini Señor. Sea bon bini Spiritu di Dios. Spiritu di Dios. Bai compartiendo e pagina awe meinta. Mi ke bai. No keda sin bin sin eksperenshá Bo presensia, Señor, e ta tur kos. E ta tur kos di bèrdat, Señor. Bo presensia, Señor, nos a anhelá awe mainta. I nos a anhelá manera biná ta anhelando koria di awa. Nos ke bo presensia awe mainta, Señor. Obviamente mi ta sumamente bendicion bo ta experiencia obviamente servicio virtual y tambe presencia. Oh Señor, danki. Cambia atmósfera, oh Dios. Oh, bo ta beta estan prome cu lo inaugura e sala bendicion aki. Lo bo ricibi e prome bendicion obviamente. Sorry pa bo tey, ruman. Sorry pa bo tey, mi amigo. Abo ka kustumbra bai bo apfo na apfo mainta e ora di poder. Bo ta invitá pa sigui awe mainta djis a keda dies ora. Pero pa tur esnan ku a bini sigui nos via media, radio, página di Facebook awe mainta, bo ta invitá pa pa e ministerio virtual, pero awor presenshal virtual, en persona. Dios bendishoná bo awe mainta. Mi ta desafiá un kargá awe mainta bin. Lo bo no bai manera pasobra lugar ki un lugar di bon noticia. E noticia lo cambia atmosfera awe mainta. Mi ta yama bo afo, abo cu tin loke mundo ki por duna, pero bo tin un bashi, tin un tristesa, tin un pregunta. Abo hoben, abo hoben adulto, buscando. Esnan ta buscando un iglesia pa bai masha tempo. Bisa Señor revela bo, porque awe mainta e ministerio completamente nobo aki. Un bia mas abrí pa tur hende sin distinshon di koló, rasa, religion, denominashon, no importa ken bo ta. Bo ta mas ku bo mundial wende. Abo bin ta buska un masha tempu, un un kaminda pa kongregá ku Dios su pueblo. Eksperenshá e ministerio nobo poderoso aki. Dios bendishoná bo awe mesa. Sea bon biní, o Dios. Sea bon biní, Señor. O Spiritu Santu di Dios. Bin move, Señor. Danki pa e movishon awe meinta. Mi ta bena bo awe meinta e meditashon matutinal ku mester enkurashá bo tambe pa bo yega awe mei nomber di Hesus. Oh Dios. Ki bo spera awe meinta djis? Mi ta na bo numbernan di orashon pa awe meinta. Ora aki rato nos ta presentá dilanti Dios tur e petishonnan. Esnan ku no por yega, nos lo presentá bo petishon tambe den e kaha di orashon. Pero pa tur esnan ku yega awe meinta, manera Palabra di Dios ta bisa, di pone man riba enfermonan, nan lo ta saná. Pone man riba esnan kibrá, nan lo ta restourá. Di kaminda mi spiritu ta lo tin libertat, awe ta bo eksperenshá kambio. Mi ta challenge bo purba i smak ku Dios ta bon. Tur poder wòrdu duna na su disípulonan, i e poder e ta riba nos tambe ku nos tambe a bemeinta pa hasi diferensha. Oh, tin un hende malu, tin un hende ku un situashon emoshonal bo ta destrosá, bin awe pa el Señor lanta bo. Tin un hende ku ta sinti un soledat enorme, Un hende ku tabata bishitá bo iglesia pero pa rasonnan diferente bo a stòp di bai, bo a deskurashá, bo a desanimá. I bo ta awe permití awe ta komienso di un bida nobo, eksperiensha nobo ku bo Señor, ku bo Redentor, un eksperiensha kompletamente nobo i transformá. Bin i duna.